Bonjour, bonjour, bonjour. Le combat continue. Le combat continue, Langzane. Ah, Diego, mi rassura. Tsy mpianatra fo azy io. Olo jiaby nandeha amy lalabe. Zay volaniko olo jiaby concerné. Io olo jiaby concerné. Tsisy olo tsy concerné io. Fa misy raha ty volaniko hely. Resaka hitanareo ro olo aby io olo biby. Olo biby ro nalaindreo vola jiaby amin'ny banque centrale. Haindreo fa ro koa miala io sarotsarotsy zegny agnefa le fonctionnaire aby io tsisy vola videndreo kini ataondreo eo amizay miady le vahoaka. Fa zegny agnatin'ny stratégie-ndreo boka fa atsika tokony mangala direct en avant zegny surtout anareo opérateur économique que ce soit Diego, que ce soit Eran Madagascar, kaza pangenaro raha jiaby mila misadapter amy la population. Ziomze anaro sko itiagnany pardon Eran Madagascar opérateur économique itanaro fa le piantra le olo magnano manifestation tokony ampianaro igny tsy tu vois vola tokony amezanaro mamy Ravatomanga igny ampianaro le vahoaka magnano manifestation io tombotsotsika jiaby io à la fin nialatsika mijaly c'est normal ça olo koa fa magnano manifestation tsy mety mijaly sasanao mivolagna ombiagna la grève ty vita zay mila mitady vola et tout ça, il y a pas que ça dans la vie vlanko, il y a pas que ça ataova agnatin'ny lohanareo fa raha eritreretinareo niany igny amare izy bebenizigny olo jiaby ne azomba tiagnano grève tsisy olo tiagnano grève azomba tsy tia fa Madagascar androsa mare tsisy olo tsy tia zegny va atsika niany mila mifandray tagnana atsika arakaraka raha mandalo Madagascar azy io nalaindreo vola jiaby c'est volan'ny vahoaka nalaindreo nataondreo agnatin'ny 4 jiaby mandeha io tsy volandreo mais bon c'est pas grave zegny volanko amy maramila amy force io aboanareo prisonnier politique jiaby prisonnier politique volanko tsy olo namon'olo tsy olo dangereux aby igny olo mahay affaire ny mamy Ravatomanga affaire ny Andry Rajoely au moins magnaboaka aia secret-ndreo aia tany nambelandreo vola karakory nazahoandreo vola azovy nagnamero vola azonareo zegny io amizay bloqué ngare olo aby igny soary hitanareo tsy karany fo possible misy chinois possible misy vaza zegny nagnamizy vola ale mandeha aminazy agny anao nagnamizy vola zegny anty sahiragny allo ampianareo le magnano manifestation il faut que ça soit coordonné raha ataontsika jiaby butsika azy io fa hitan'Andry Rajoely tsisy olo mankatianao eky Andry Rajoely tsy tanànin'arivo zaraiky fo mihetsiky eo Eran Madagascar mihetsiky dikan'zegny Andry Rajoely alitra vatonao nataonao tamy fifidianagna io izy io miboaka io karaha zegny koa anao général Labomba volagna vahoaka tsy madigny maramila mitondra basy volaniko zegny va anao ny volagna zegny izy idanomasinao io baka zo ino amizay ambesanareo magnapetsaka démission nareo miala ary zay magnapetsaka CV nazy amin'ny Andry Rajoely agny agnaty lohanazy fa Andry Rajoely mbola andeha hipody eo attention zay raha mizafo dika zegny izy tsy tia Andry Rajoely miala fa izy mila place ndraiky or que vahoaka malagasy fa tsy mila Andry Rajoely andraiky mamy Ravatomanga andraiky ministre anazy jiaby tsisy olo mila zegny. Ça après, état fédéral, ça c'est après, on discutera de ça après. Chaque chose, combat, c'est pas parce que Zana Ndefa en publication, c'est normal. Après, tika diable intellectuel, diable ou politique, opérateur économique, on s'assoit sur une table. Hein? Yo tika mvulna bon, karazenga tochika, ça c'est après. Pour l'instant, où ma vie dans tonja you, maramila tsy maramila karaze ivelany maramila a Madagascar to misasa nde angalatra place boka maramila a Madagascar raha mandalo jiaby a Madagascar izy koa mbola olo napetsaka ny mamy Ravatomanga za volagna aminareo zegny manjora mantsilagny atsika mipody afara
tsy mila traçabilité ny Mame Ravatomanga eky io. Sasany mivolagna, Andry Rajoely, izy koa nagnapetsaka démission izy, mbola mavita mitandatsika izy prochaine élection. Azomba mila izy. Agnatiny transition igny, yo izy contretsika. Yo adositsika nationalité malagasy nazy. Ambla izy miaigna amin'ny nationalité français nazy. Azonareo zegny. Donc, il ne pourra plus, faut idiovantsika raha jiaby. Liste électorale idiovantsika, ataotsika référendum, raha jiaby ataotsika milaminy. Yo tsisy kolokolo eky, zay olo magnano corruption, ninay écartegna izy, écartegna. Zay olo volanko zegny, fa nisy affaire miaraka Mame Ravatomanga, fa écartegna direct tout de suite. Parce que, soit Mame Ravatomanga nangamia izy vola, ande ipetraka ao, ande gnampody Mame Ravatomanga. Mame Ravatomanga zegny, poste nazy, en prison à vie. Poste nazy, prison à vie. Izy koa izy voniegna, tsy tsara, tsy marary, karaha izy namparary vahoaka igny. Yo izy mahita. Anareo jiaby io, tout est pardonnable, volanko aminareo zegny. Tout est pardonnable. Il suffit juste qu'anareo mietsiky. Zay ty niaraka tamy TGV mariny. Niaraka tamy TGV fa hitanay fa tsy manjary, zay iaraka amy vahoaka. Vous êtes pardonné. Vous êtes pardonné. Za ty ni agnisan'ny nifidy Andry Rajoely tamin'ny après tetezamita igny. Za ravoravo. Or que raha nataon'Andry Rajoely, c'est encore pire que Ravalomanina. C'est encore pire. Firy olo maty amin'ny Andry Rajoely. Ary maty nasitriky. Firy. Mbola tsy mboandreo za mandeha Madagascar. Io, za mbola magnano stratégie fo, mbola magnano stratégie ela tavela, Andry Rajoely io tsy mipetraka io. Io tsy tafipetraka io. Jamais de la vie Andry Rajoely tafipetraka. Ataova agnatin'ny lohanareo zay. Zio volanko zay, natosy fa milefa. Nomaly tsambarako, Ravatomanga andeha iny fa, préparendreo, jet privé ny Ravatomanga, tsambarako izy andeha iny fa, Andry Rajoely zay fa, za mbola tsy sûr fo. Izy possible mbola ao fa, maintenant il faut le sortir de son trou. Andry Rajoely miboaka agnatin'ny lavaka anazy ao. Io fa tsy misitriky eky. Vola tsika nandeha nangalarindreo amy banque centrale, andeha ataondreo, andeha agnefa olo jiaby. Alevanareo vola n'oladalaby igny vola nialatra igny. Igny vola nialatra, vangianareo vary, vangianareo aomby vondivonianareo agny, anareo mihina, magnano, comme ça anareo mahazo force magnano manifestation. Zay volanko, Diego tiako raha ataondreo, franchement, zavanareo maramila jiaby. Comme par hasard, gendarme tio tsisy olo mitifitry. Bizarrement. Tsisy olo mitifitry. Au contraire, police miaraka militaire, miaraka volanko aminareo zay, amin'olo magnano manifestation à Diego. Bizarrement. Dikaze, général la bombe nagniraka les gendarmes mitifitry vahoaka. Voilà. Oui, c'est un choix personnel. T'inquiète. Non, Diego, franchement, j'ai surprise. De toute façon, za tête volo ni volagna taminareo. Ni volanko zegny. Anareo volagna Diego tsy mihetsika volanko fa. Io zala cocotte minute volanko. Ary za tsara kivy. Tovanareo, za tsara kivy. Na volagna Diego ira ataonareo. Fa haiko fo, izy koa ihetsiky Diego ty volanko. Foty, zay volanko anareo tsy mandeha la guerre boka tsy anareo magnapetsaka les stratégies. Olo mivogna anareo mikapokapoka amin'ny Facebook, la preuve. Kapokapokonay, izy io. Zay koa tsy nagnaboaka raha mandalo a Madagascar ao. Possible tsy hitanareo raha mandalo. Anareo mitaregny. Empaka zay délestage. Empaka anareo délestage. Ok, alefanay. Empaka le vahoaka délestage. Anareo mitaregny. Alefanay jusqu'à am comité international. Sasany mivolo. Io tsy zavandreo. La preuve. Zavandreo fo izy. Io tsy maintsy zavandreo fo. Donc, raha volagninay diable, de toute façon, l'arme de guerre les plus répandues dans le monde, c'est la communication. Même Andry Rajoely mampiasa le Facebook. Ataony fa 12 personnes en Facebook mankadala izy. Non. Olo araiky mankadala 30 millions de population. Niany izy naboaka ny vahoaka fa tsisy tia lala
miaraka amin'ny Andradjoely. Andradjoely mbola magnano manipulation nazy, mvolagna pitranareo eto CV. Zay magnapetsaka CV, attention volanko aminareo zegny. Dikan'zegny agnatin'ny lohanareo mbola hiaraka amin'ny Andradjoely anareo. Andradjoely zay fa reraka fa nefa ninazy. Son histoire vient de se terminer là. Son histoire vient de se terminer. Izy koa tsy gasy magnaboaka izy io, communauté internationale magnano sanction izy. Azonareo zegny. Fôty amy raha mandalo. Raha eko amin'ny Andradjoely, alainy mamra vatomanga, ataony lesa amy lohanazy, antsoritsoritiny. Karaha général Labomba io, nilometary, Matoela igny koa maty Andradjoely, za porte plainte contre anao. Andeha ampilomezanao Matoela igny. Olo va retraité. Général Bomba, anao ka zavoniana Andradjoely io, anao mbola mila magnano prison ela anao io. Donc, non. Zegny intika. Merci, merci anareo jiaby, merci Diego, merci eran'ny Madagascar. Zay volanko mangala raha tsy mora manifestation zay tsy mora. Mais à condition cette fois-ci olo jiaby fanjaitagnana. Tsy mila misy olo magnararotsy hoe ampanongeko de l'huile, ampanongeko. Au contraire, au contraire, au contraire. Jiaby zio mila fagnampy. Fa hitanareo la crise, atsika tsy maintsy hidika amy crise. Ça c'est normal ça. C'est normal. Économie tsika tsisy nande. Mettez-vous dans votre tête que izy koa maramila nitondra zo, alamigny maramila, raha zegny en maramila. Raha zegny en maramila ka zamvolagna fa nareo tsy mahay. Tsy niana nareo nitondra zo fa c'est juste misy olo mamitika agnatiny maramila ao. Lehibe nareo nazy vola. Lehibe nareo nazy vola. Soyez un petit peu patriotisme. Alevanareo ataovanareo tsara le raha karaha nampianarandreo anareo amy formation. Anareo mavita amy commander presque combien de soldats? Combien mandeha sur le terrain en guerre? Kenyana anareo tsy mavita amy commander olo. Bon, tinao ta sa fiza araiky ty sahiragna alo. Ampietsike sahiragna ty fôtiny tsisy économie aminazy. Ampiagna izy. Samby olo mihina tsikelikely fa tsy niana. Atao Antananarivo raha jiaby ambilaro ma zava tsisy lacrymogène. Fa tsisy lacrymogène. Ely tavela. Fôtiny tagny Antananarivo jiaby. Ely nampiasaigna taty ta Diego mila lefa hagny. Fôtiny mila lacrymogène hagny. Donc, zene volanko, il y a plus personne qui contrôle. Tsisy olo contrôle que Madagascar. Tsisy olo contrôle. Donc, c'est là que maramila tokony midika en action maintenant. Midika en action. Aboanareo prisonnier politique bio. Maro raha endreo io maro raha endreo maro secret endreo io au lieu que vola io andeha sitrikindreo, aboanareo prisonnier politique bio. Au moins reo mavita mivolagna aty misy vola aty, aty asitriandreo vola aty. Reo fodinareo on a besoin d'eux. On a besoin d'eux. Donc aboanareo za tsy mivolagna prisonnier jiaby misy ny mpamono. Misi tsisy raha parera ataondreo. Donc les prisonniers politiques tsy nagnamon'olo, juste mahay secret ndreo aboanareo reo jiaby. Izy koa tianareo fandray tagnana marigny antsika aboanareo reo. C'est normal atsika boka Diego. C'est normal atsika za ravoravo mahita Diego volanko zegny. Ny anty tsy mpianatra fo nandeha volanko zegny. Olo jiaby nandeha. Jusqu'à police, jusqu'à maramila miaraka amindreo. Tu vois? Zavanareo comme par hasard tsisy olo mitifitry. Tsisy olo mitifitry. Dikan'izay gendarme problème to. Gendarme boka nalefandreo magnano renfort ireo le problème. Milamigny tsara manifestation, tsisy raha tadiavinay Andradjoely miala. Andradjoely miala. Anareo jiaby pro Andradjoely aby io. On vous pardonne, volanko zegny. Raha ataonareo mandiana miaraka amy vahoaka agny anareo. Mandiana miaraka ampy anareo le vahoaka. Hita n'Andradjoely fa ifa tsisy soutien, io possible accéléreny démissionnazy io. Accéléreny. Tant que mbola regniny fa mbola tsy nivadika olonazy aby ty, izy mivolagna bon, je suis toujours légitime, ataoko fo raha ty. Ataoko fo, tant que mbola misy olo magnapetraka CV nazy, izy mivolagna je suis toujours légitime, mbola agnatin'ny lohanazy mbola anagnana gouvernement izy. Tsy possible qu'Andradjoely dépose tout valise diaby
allô, allô, ici papa Macron t'attend. Papa Macron va te mettre à Paris là-bas, il va te chuchoter, il va te dire, c'est pas grave mon petit, c'est qu'un pouvoir, hein. Le pouvoir n'est pas éternel. Le pouvoir n'est pas éternel. Zava narujo dégringolade. Dégringolade. Tis masak miechka naro. Aya naro artiste bi. Tis arek masakim vulna. Bigamji nanga sarniechka elva. Bala chamnazi bigamji. Zembla mila plus. Tu vois? Faut avouer, faut pardonner. Tout le monde peut te, uljama vita 10 mi vulna is 10. Tu vois? Tant que notina munul. Anotina mulul. Ya non andesi tsara la faute naro niarka démon. Démon kuna ndrajuele. Démon vlankze. Zava is mi vulnga marandeng is mavande. Arriva is mavande. Iskara abokan la bouche naze, c'est pour mentir. Mila mavande fouise. Hein? Mila mamitka vaoka. Jusqu'à Zankanazi, naton mise en avant. Aïe Zankanazio. En danger Zankanaz. Zenefavla. Zava isananda zanvulngam naroet. Attention. Politique dangereux, zenti dirok politique, ça sera parti politique, ça lanceur d'alerte, comme na rosin. Ça tidik politique, jamais de la vie. Ça lanceur d'alerte. Rakotida, ita kuchimandare, vlanko fo. Ndeti naro, ndeti naro. Possible is manjaram naro, fa, isko nanjaram naro. Nanjus Madagascar ni. Nanjus Madagascar na. Na tua is chimandar, iu Madagascar. Ya, azavul jabim tumang. Ranchis. Jirtis, ya, donc rata davin vahoaka niany, tsisy raha hafa eky. Fialany anjirajuely. Zegny fo. Andesiny mamravat manganazy, ampodindreo vola nalendreo tam banque centrale. Foty ro fetsy vlango. Ao amizay tsisy vola. Ifamony faty vlagnindreo le fonctionnaire aty, foty tsy paye ro baka. Meloko amizay ro, anaro nagnaraka raha ty, meloko ro. Zay vlango, anaro nangala vola igny. Anaro mikatikati, anaro koa verjery, dindery. Na ino tsy nadesy naro tagny vola iny nasitriky naro tany hafa koa. Na ino tsy nasitriky naro tany hafa. Io amizay naboaka naro. Après, naboaka naro. Anaro zio, direct. Déjà, karakory, ni laissé banque centrale, directeur banque centrale, vola nande. Dikanzay anao koa complice. Tu rendras des comptes vlankzay. Allô, mon frère, Majenga, allô, Sambava, allô, diable, vlan comme narosé, diable, il emparit, kazio, diable, butika, vlan comme, you, tu vois, t'en as duel, is ni vuln, is ko 48 heures, tamni, vulnganazi, zach mentimiala, nous moi, femme préparer, andeva chande, zem vlanko, o, lacrymogène, zeng, fa champe, tenga fa champ, vlan comme narosé, donc, comme naro, indo, tadiavnaro am tronazy agny izy. Tadiavnaro am tronazy igny fa, izy fa miambigno. Soit izy fa losy tsetrika, tu vois? Foty ro fetsifetsy boka. Tu vois? Ro tsara mandeha am l'aéroport eky zio, am terrain privé ro, midécolle. Soit izy midécolle en hélicoptère, mandeha tany hafa, tu vois? Raha jiaby zegny ataony, bloqué naro hélicoptère anazy. Raha jiaby bloqué naro. Bonjour, bonjour. Donc, zegny ntsika, merci aminaro jiaby mitana. On est là pour vous encourager. Zay tsy raha vitane hafa iny. Fa naro opérateur économique kaza magnararotsy mampanonga raha vlanko zegny. Au contraire, ameznaro rano le vahoaka. Naro maro karana, naro mavita magnamia ran'olo tous les vendredis, magnamia je sais pas, niany, ameznaro rano vahoaka. Miboaka naro, alenaro ty ranonaro. C'est un petit exemple zegny. Hitan'olo fa olo jiaby mifankatia. Olo jiaby mifankatia. Amare raha ataotsika jiaby io, c'est pour nous, c'est pas pour eux. Iro fa nazy vola, nangalitra vola, iro fa ilefa. Raha jiaby ataotsika io, c'est pour nous. Ravoravatsika mare mandeha bazar, mora raha ty mandeha mangala passeport, vita off am tananatsika ao fo. Ravoravo olo jiaby. Donc, maintenant, c'est pour nous tous. Tous. Yo tsy avy guerre civile mon frère, à moins que iro nazy vola ni vangeny mamravatomanga igny andeha contre ro tsy nazy vola possible fa alevandreo fo vola igny vlanko zegny fa ro mivady koa. Ino raha andeha ataony mamravatomanga ro? Hitondra olo hafa koa ro? Eh ben tsy magnino, ataotsika karaha zegny koa, alegna vola contre etsika jusqu'à boaka ny milice nazy.
Juste aboaka ny milisinazy. Izy koa milisinazy miboaka, io amizay midika amizay boka maramila. Midika amizay le maramila. Natoa tsy aboaka ny milisinazy. Iny tsy oladala. I tsy adala izy. Natoa mbola tsy aboaka ny milisinazy. Eny fa izy koa miboaka milisinazy, renfort boka eto à la réunion mandiagny. Là il va comprendre. Là il va comprendre leur douleur. Faut te dire zay, iro fa ndeha mono boka. Fa te hagnano la guerre ro. Fa te hagnano la guerre. Oui, le vent tourne, le vent tourne. Zene vlanko. Anaro vlanko tsy amiagna tsigny. Surtout anaro artiste. Surtout anaro artiste. Raha eko aminaro vlanko zegny. Publication naro tova, voilà. Igny propagande zegny. Zay ene zo asanaro. Raha nataonaro des fois c'était pas bon, mais c'est pas grave. On vous pardonne. Anaro tsy namonolo. Anaro tsy nagnano karaha Andrajoely. Anaro namezagna pression. Exemple, Wawa nazo pression tam Mam Ravatmanga. Wawa nazo pression tam Mam Ravatmanga. Olo jiaby mahay raha zegny. Donc, c'est humain. Miboaka no. Zegny zay raha nandalo. Atova, voilà. Tu seras pardonné, Wawa. Anaro diable rijade, anaro diable. Vous serez pardonné. Mais à condition, zava ten semaine. Ten semaine vlagny alo, atova raha tanaro. Fa, za tsy possible za, i se terre fo amy raha mandalo. Nivolagna tan semaine. Anaro zay volagna. Am page naro. Au contraire, olo diable d'accord aminaro marigny. Tsisy olo tsy disne dans la vie. Azo tsy disent dans la vie. Mais il faut reconnaître ses torts. Il faut reconnaître. Allô, Sambava, allô, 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 allô. Allô, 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 Sambava, allô. La vaninaro kazambela wani Mam Ravatmanga. La vaninaro kazambela wani Mam Ravatmanga. Donc, j'ai une vidéo, tsika miambi nouvelle. J'espère que niany izy mandeha. Oui, zay ne but tsika vlanko zay raha ataotsika io mahatsara tanànatsika. Nde ino raha vlanon'olo, nde ino raha vlanon'olo. Ampatsara tanànatsika zo. Ampatsara. Tsy possible ke tanàna tsy korondagna. Zava zio amare fa misy grève eto à la réunion. Tu vois? Isan'andro misy grève. Oui, aussi, ils étaient égoïstes aussi. Tia vola malaky. Fa tsy any artiste bio fa, volan'Andry Rajoely, c'est tous les 5 ans. Tous les 5 ans, Romas volan'Andry Rajoely, artiste bio. Par contre, artiste bio, presque tous les week-ends, Romina volan vahoaka. Tous les week-ends, Romila mampitsindika vahoaka. Zay tsy haindreo baka. Festival par-ci, festival par-là, festival par-ci, soirée par-là, soirée par-ici. Vahoaka fo. Mampidiky vola agnatin'ny posindreo. Nahazo vola, tseko, 50 millions hely niany tamin'Andry Rajoely, fa mibotika lohandreo. Or que 50 millions zegny azondreo un week-end. Un week-end. Disney anaro, mais vous êtes pardonné, Blanc. Vous êtes pardonné. Sambava, attention, attention. Za tsy mbo ny manafitsika bio andeha, mbola tsy eniky zay volagnin'indreo. Za tsy mbo ny, de toute façon, vol zio, za koa mangala avion, possible za, à l'aéroport ao fo. À l'aéroport ao fo. Atsika tsy mila mangala avion. Atsika tsy mila mangala avion. Anaro fa migady, Ricardo. Anaro koa fa migady. Vous êtes dans la prison à ciel ouvert. Zeny, anaro diable ne fa migady. Mbla izy miala, préparez izy miala. Justement, baka, mbla izy miala. Zeny raha tadiavitsika. Fa le problème n'Andry Rajoely ne fa eny izy fa tokony miala na ino ambesany. Ino ambesany. Io fa tsisy andra iky izy tafipody io. Mialanao Andry Rajoely. En fait, anao, raha tokony fa vita. La grève zay tokony vita dans l'heure qui vient. À condition izy magnapetraka. Izy magnapetraka, olo dia magnano la fête. Olo dia magnano la fête, samby olo midika agnatin'ny tragnonazy. Mandeha la vie comme d'habitude. Tiako raha kadalainantsika zio, io fa tsisy olo tianao Andry Rajoely. Eh oui, fa gazy nefa gazy volako zay. Bon, merci anaro. Merci à tous.